نبداو ب les blessures très important. Chaque 3 jours on joue un match. رانا شفنا اليوم deux joueurs تاع l'USMA وكانوا عندنا les joueurs encore blessés. Bon, je sais, الناس تقول في le troisième changement et tout, on reste toujours le troisième changement. On a presque اللي كانوا sur le terrain deuxième mi-temps كانوا واحد 3 joueurs و 4 joueurs كانوا يسوفريو. نستناو شكون يتبليسا باش نديرو واحد، ماشي ندخلوا le troisième changement بعد يتبليسا واحد نكملوا à 10, on termine la partie à 10 ou à 9. On a encore demain entraînement seulement samedi et on part le dimanche à Chlef et on revient من Chlef 2 heures ولا 4 heures et le lendemain, dans 2 jours, on part au Maroc. معليش نقولوا ولا كان شهر janvier chargé، ما نزيدوش نونطاميو شهر فيفري. انا نشوف la programmation على حسابي، مازال ما شفتش bien. اني شفت باللي le 13 match de coupe مع l'ASMO, match retard, mais si on joue le premier contre Petro Atlético, le 5 contre Sétif, le 9 contre CSC et le 13 contre la Coupe, ça veut dire sur les 4 matchs, on déplace deux fois. C'est 13 jours, 4 matchs, c'est beaucoup جماعة. Non, même نلعبوا la Champions League ومن بعد انا شفنا حنايا ما لازمش نكملوا la phase l'aller باش نبداو ال retour. اليوم يعني هاد الحالة هذه لازم نشوفوا كيفاش نديروا. اليوم رانا صبحنا ب trois joueurs ولا blessés, c'est beaucoup pour revenir au match. On كيما نقولوا كنا نستناو بلي match difficile لينا و la JSK. Bon, match équilibré, pouvait même égaliser. Et nous, en deuxième mi-temps, on pouvait ajouter deuxième but avec les contres et tout. Je suis très satisfait pour la prestation de mes joueurs, soit اللي لعب, soit اللي ما لعبش.